Malawi Today. Ya kukulandirani kulikonse kumene muli mu video imene takupasirani m'mbuyomu yokhuzana imene yangotha kumene yokhuzana ndi ajomo kulimbana ndi anyamata osiyanasiyana azikwanje achipani cha MCP mu mzinda wa Blantyre makamaka kulimbe. Iwo ayankhapo malingana ndi kuzuzulidwa kumene anthu amawazuzula kuti zimene achita sizabwino. Ndipo uku ndikuyankhula kwa ajomo kuyankhapo kwa amene amawazuzula. Guys, it's not about me, Cody. These guys are the ones who choka kuno kupita kukamenya namiwa kulilongwe. They were the ones omwe anamenya anthu ADPP akuchokera ku Sonkhano. And milandu yawo ku polisi iliko, mafailo aliko, maina awo analembesedwa alikonso. It's not about the issue of me, Cody. Chonyina chika njoti anthu anagwira kwina kwake amene ndiye kutekwa mafuna umuyatsa. So ineyo ndinangothandizira kulesesa kuti anyamata samocheya kaba samupheya. It's better kupita naye ku police. Koma these guys azuza anthu kwambiri. They were not afraid of anyone else. Even kuchipani chimene cha MCP samaopa kwina aliyese. Amalangu amene angalankhule kwawo na maoneka ofatsa. Koma these guys, they have done a lot. So chomwe ndangopanga ndikuyasiya ku police kuti lamulo ligwire ntchito. And these things is machitika even mulimbi. I remember training nyamata zatu zinache nguludi pano anamwalira. Was being attacked by these people. Anamenya anamuyendesa maliseche mulimbi mucha. Ndithu kumeneko ndikuyankhula kwa Ajomo Osman makamaka kuyankhapo pankhani imene anthu amawazuzula yokhuzana ndi anyamata amenewa. Anyamata amene akhala kuzunguza kwambiri mu dziko lino la Malawi. Ndi kumeneko ndikuyankhapo kwawo. Koma tikhale tikufuzaso zambiri za nkhani imeneyi kuti tikupasireni kuti timve choona chenicheni kuti ndi chiyani. Nde takhalani pomwepo mumveso anyamata MCP kudandaula komanso kuli mpungwepungwe kumeneku nkhani imene ilipo yokhuzana ndi kuluza kwa zisankho kumene tamvesera ni maaudio amenewa. Nanu Dr. Ladi Musa mwamba kujia za shoniru. Ameneyo osanjira ndama zaka mamana sagaira anthu ameneyo. Osanjira ameneyo. Ama mana ndama zaka amadzimba kwambiri mwana otumbwa so kwambiri ngati ameneyo. Shoni mwana osimba kwambiri ameso ononga zinthu dziko muno. Osanjira ameneyo Ladi Musa ameneyo ayi akagwera uko. Komanso nkupanda manyazi kuti lero adzikhala shona kubweretsa zimenezi. Maliro athu ndithu kuti lomwe sili naume yayi. Ife tikadalira zakuluza pamene tikulira ife iwo wali ndi manyumba ku South Africa, ku England, kuti ku Dubai ali manyumba yo pamene ife tikulira pano. So asambe sobweretsa izi zidzapa ngaikhala amene palibe amene amujoine zopusa zakezo. Bowa mukulumbira kwa msiri na lumbiritsidwe. Ndi adzeka kuti ayambopanga implement apangira kuti implement outside adzeka teka ndama za kunyumba kwake. Mesa amanena police kuti ndama za boma ndi zimene zidzadza branch lemene. Pamene boma latuluka. Pamene boma lasira ADPP akudziwa. ADPP akudziwa kuti basi ndama zingati ku Ministry of Education. Akudziwa kuti ku reserve kuli ndama zingati. Akudziwa kuti ku treasury kuli ndama zingati. Ashoniso mudzichita manyazi tupena pano. Osangochita zinthu zinkwiyo yayi. Zikutsalirani. Zitayendi zimenezo inuyo ngati mpongozi wa president mukalechete. Chifukwa inuyo muli gulu la anthu amene mwaononga chipani. Muli gulu la anthu amene mwaononga kuti lerolo MCP epezekeli kunja kwa boma. Ndepera paka shoni mudzichita manyazi. Anthu amakudandaulani ku State House inu. Zimene akunena tiyaso. Mukalechete mupumeka aye. Mujenda kaye ndrama zimene mabaso. Musambe sote kwa anaya. Tandi manyumba adzikaponya zimenezo panopa. Tibe ne ntchito amene mwana so dzimva kwambiri mwana otumwa. Olo kuchipani sunga mwana ragawa ko ndalama sibaso achimwendo amarutsa ndalama.
amene angambakire ndani osambakire ameneyo ana akampuza maskulu abwino zake zidaire yeye ndi polisi mene amatumbukira anthu amene waku state house ngati kunyumba kwa makolo awo akagwere uko ona boradi muso sapanga soposti za shoni kampona ngosati kweze BP mutikhalire kutali shoni yu amene ndi asati yese amene yuyu shoni asati yese ayi kodi meso family yako imakhala ku America family yako ili ku America ndi $dollars amene ali nawo iyeyo apite akapanga akanjoye kumeneko apite ku holiday ife tizikukuta chinangwa chathu mtawuni mwachidule anthu amene munali ku state house take your time utadekani musati yabwe utadekani musatipute iyaye anthu amene munali ku state house musaziyambe iyaye chonde naweya chonde tapemba anthu amene munali ku state house pafupi ndi bwana kumavala zimatinted monyadira zimagalasi kuti tisakuyang'anane m'maso chonde chipani musachiyandikire kaya tabadekani mwachidule makamaka ashoni ayi tisalakwitsana yankhula but tisaoneke ngati lonyoza family ya bwana tasiyani zimene ene makhandi integrity asamatione ngati kune kuti Malawi ndi fandu opusa ya komanso kukhala Congress sikuti zothandaza kuti tonse Congress ndi fandu opusa kuti tingamavene gumba yake ya uyu ati samala kapanga za uchitsiro ati samale ati samale ifeyo ana athu ndamene akuyenera kuti aphunzire sukulu za ulere zimene amutalika anatilonjeza ndi anu ake sitinayambe kulankhula chifukwa tikudziwa kuti bomalo silinayambe nkulumbira komwe Peter Mutalika sadalumbire tikudziwa nthawi yoti tiyambe kwafinya DPP tikuidziwa ndife chifukwa amene tili ndi ano taphunzira sukulu Malawi muno ndifeyo iyeyo shoni ana kali ku America asatipatse busy kali ku America kali ku UK asatipatse busy kabungwe kakeko adzika panganda akazake ndana ake asatipatse busy shoni akale chete maliro silinamalize kuika ngakhale siwa silinasese nde ashona adzika ndi integrity chamba ife silikufuneka amaje chamba chambiri kali ife chibwani chimene chwayi nditu kumeneko ndikuyankhulana kwa anyamata achipani cha MCP kuzuzulana kupenda kuti kuli mpungwe mene takambira kale so ngati video imene yakusangalasani subscribe comment like osawanso panga share kuti ambiri akhale akuonera nawo zimenezi ndipo ife tili pano kubweserani nkhani zosiyana zimenezi kuchitika mdzikono cholinga choti inu yonse muzikhala mukudziwa mmene dziko lathu likuyendera nde tifikeso nthawi ina kukupasirani zina zikachitika koma padakali pano tiye ndithamangire ku Kamuzu Stadium kumeneku tikaone kuti mwambo olumbirisa Professor Arthur Peter Mutharika ukuyenda bwanji nanga zinthu zikuyenda bwanji kumeneku kuliso tunkhani jamene yachuka kwambiri yokhuzana ndi President Lazarus Chakwera kuti akanizidwa kubwera kumeneko koma chilungamo chake chenicheni tichibwerezenso pompano kuti mumve kuti zakhala bwanji kuti amenewa asapezeke kumeneko.